Ola clear tu te in sava in chibele efek ule chuntuma hianin Jonathan Linahna gospel singer alar tak mai ania kan thawanga lalpan arong bol puitur apave ta a timai taila nupui mel tak mai anei don ni in alangani November ni som ni panga sani som ni panga me zau zai thiam lar mi telom hloem mai Jonathan Linahna chuan nupe den anei don na ya ti in naron ta ang pon isala me chanchin kim chang hi an ngai tha masalok taila Jonathan Linahna hi Christy marne December ni som hian BCM pekin lunglona ani nei dona Jonathan Linahna tia hriatlar Jonathan VL Rosana son of LH so mingliana en zetilal zui thangi hi gospel singer lar Mizoram dungle wang mai paka rampon thenga hriatlar le hriatlo ni mek ania Jonathan Linahna no puitur hi Christy mar tia hriatlo ania Christy lua thangpui mar ni in thanglun mar le rut mar te fanu ni in go hatia ania December ni thum chundar khathian EFCI Center Pelankata a manhlana le thana anei don ani Christy marpa thanglun mar hi Mizoram zai them tak tak du sakna lodong thin tu ania tichuanin hei anupa thalak tur ania anupui po hi amel thokop mai pathianin nupui mel tha tak ape in kasia tin ama ngei po hianin awala in le som na hi aronda ngal boka December ni som sani som ni panga BCM bekin lunglon lalpan rongbo pui turmin peveta ti inaronta ar asiak ang anghenan chiar taila hun engamo chen kanin sui veta a lalpan nupani tura in kutsui rem ativeta anyange minlom pui ve kan ringa nupani tura dan pui tinga kanin kutsui ni hian he pos muthai zong song tachu kanin nei na min hriat puya amun nge ya min lo tal pui tuin kan som acheu kaini telul ko pui min peveya mal som tam tak min vur tu lalpa hi alang sar lawang ti kan van lawe he in nei na kal tang hian lalpa chau choi mohin omro se rong bola chop sa te po nupa a kan kal angai ve to tur te hi aphur kan tia rong bola chal san kan tum lova nasale zuala kepen thainan dam chu ngorong bol pui tur lalpan ko puim peveta lalpa chu fakin omro se ti in tenghianin aronta a lunglei ania lunglon ni in tenghianin hemi apos amua pianga thepiang te chuanin tro tlang del latin Jonathan Linahna hi nya gospel la ngai that tere ngai thalo te pon yanga la hi a hit veka andu veka ala thu te tha anung vek mai ni engpo ni sala cover te pon tama tin kan han soi le du chu aro pi ka chu tian nupui pasal an hanin neya rongbol na hi kan chal san don lawa kan kal pui don chu wani ti lai kha aro pi ka ti ya tren khatam ta kan ti le lok te nupui pasal an nei to nuwa pathian rongbol chal san hal to phinom trin nupa hai intipa hal ang chi mo kai ni chu kan upave to lo thia nupui pasal nei wang ngota nge mannak te ken tumna thin lung puchunga kanan trin a hi chu a fulo o ka tia chuwa chuan Jonathan Linahna ron soi hi aro pui ka ti khop mai nupa kanin siam to wa nia fa te kan neya kan changchia ani kha chon engam chena nia theilo la chin kha chu thoma sela nupa kan ni to chuan kanin thurwal thei jok nge rong bola po akal chak jok nge ton jok ani tila te kha han lo shathar le taila tin ka hriat reng pakhat chu ania ning chu soi lo mai taila tlangwal ani line pathian nong abola nupi neya an nu kha pui bom tu thatak le nge ama chom dol tu thataka tengkhanin nupui anei nu khanin rong bolna akal zui zela pathianin amang zela nupui anei wang khana chol san reng lova tikhan an nu zok khanin achom dola tengkhan nge lungro takhan rong an bol dun thei zok ani
khát yang tur kha ani lain nupian nei nupui pasar nei an re mak ka usan te point mang thapai to lawang si te hi kanam khal thina in ta thakha lang si te theng to ka in mang ram turin kan that lai hun hian al pa chuanin mindu so ka nei ti lai te kha kan han sei le a chuwang chuanin Abraham ate khan ngai to taila mo nupui an nei a ma se pathian nong bol kan thul chung lo an thi ni thlengin lalpa rong an bor ani chuwang chuanin Bible atang rongot po hianin nupui pasar an nei a an in da changhal mai lo shima te kha theyang to kin pathian mi te chuanin arong an bol jok thirani chuwangin Jonathan Linahna ina atong kamron man hi aro pui ka ti khop mai tilai te ka ron thloi thum deuh ta du ani aro pui ka ti ema min ne ma oleng pon in sala Jonathan Linahna ka long pui mai a fanamal tuan choya lim taka omdun zel turpain du sakna ka hlana ni